Vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada, a ni dau nanamaki tu mai ena aua kolaborataki ni nodaru buatibuati kei Punjas, scan and win exciting prizes this Diwali. Da vakavinavinaka vakalevu vei Punjas ena vuku ni nona veitokoni tiko vei kedaru ena aua kola ni nodaru veidredrevaki, veitalanoa, veiwali kei na veisamei na buatibuati. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada, a ni sema tiko mai na bogi vinaka nidai, me vaka ni sa bogi tale toka ni Vukelulu. Vakabauta ni vuqa vei keda na sema tu mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi. So beka era sa yaqona toka ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena aua kolaborataki ni nodaru buatibuati kei Punjas, scan and win exciting prizes this Diwali. Na vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na wekada, kau ni dau vata voli mai vanua tani, au ni lako tu ena vuku ni qaravi itavi na cakacaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Au nuitaka ni nodaru na veidredrevaki toka ena vuku ni talanoa ka na talanoataki toka vei kedaru, e. Punjas, scan and win exciting prizes ena Diwali qo. E sa dina sara na nodaru buatibuati kei Punjas, scan and win exciting prizes this Diwali. Nomuni itokani dau ni veiqaravi Samu Digitaki. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada, au ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Na aua ni nodaru buatibuati, na talanoa lasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na sema voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi ena noda vanua. Vei kemuni kece na luve i Viti, kau ni dau vata voli qori mai vanua tani. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nidai. Vei Rafa Tamai Junior, bula vinaka tau, vata tale kina vei Ratu Tabua Sakia. Bula vinaka na wekaqu, vinaka vakalevu na sema tu mai. Na vakabula tu yani vei Vilisi Young, kei ratou kece sara na nona ilawalawa. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu ga yani vei ratou kece na ilawalawa ni Matakibau Liti, bula vinaka, malo bula. Na Raluve Vula Serawa, turaga ni wai, bula re. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Na vakabula tu yani vei kemuni kece tale ga na sema voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi. Vosoti tiko na draki ena vu ni cakacaka. Vata tale kina na vakabula tiko vei kemuni kece na dau vata voli mai na noda veiyanuyanu, na veikorokoro kei na veitudaku ni tauni, ena colo. Na vakabula tiko ga yani vei ratou kece tale ga na ilawalawa ni Meli na Yacalevu, bula vinaka. Jovesa Tokaimasi, bula re. Na vakabula tiko yani vei Raven Nagi, bula re. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai, e. Buatibuati kei Punjas, scan and win exciting prizes this Diwali. Ia, ua tu ga ni nodaru talanoa lasa, veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Sotiana N Vosailagi, bula sia, vakarorogo tu yani qoka mai Vunavutu, Nadroga, dou bula vinaka mai Vunavutu. Vinaka vakalevu na sema tu, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Na nodaru talanoa lasa ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece sara na wekada. Qoka na baleta ga dua na koro mai na noda vanua qoka i Viti, dua na koro, yaco sara na gauna sa balavu na nodra tiko vua na loma ni koro ya, sa vinakati me sa vakawati na raluve ni nodra koro, e. Na luve i koya na tui sara ga. Sa vinakata na raluve me sa dua na watina tagane. Qai vinakata o koya me kua tale ni qai me watina e dua na turaga se me dua na rauvuvu ni dua na vanua. E vinakata ga na raluve qo me watina ga e dua ga na cauravou ena loma ni koro ga ya, e. Sa mani nanuma sara na gone yalewa qo me sa na tukuna sara na nona kerekere vua na tamana. Kena siga tarava nona qai yadraka mai na mataka lailai, sa gole sara yani vei nona ta, me vaka ni nona ta na turaga tui sara ga na loma ni koro ya. A gole sara yani o koya vei nona ta, i tata, dua na noqu kerekere. Sa dua na ka na levu ni nona vakasama vakalevu na tui na turaga qo, na nona sa rogoca ni sa kerekere yani vua na luvena gone yalewa, na raluve. Sa kila sara o koya qo dua na tamani kerekere levu, kerekere bibi. E yaga mo sa na rogoca mada. Sa ra vakatudaliga sara toka na nona ta na tui na loma ni koro ya me rogoca na kerekere mai vei na raluve, na luvena yalewa. Sa kerea sara na luvena gone yalewa, i tata, au vinakata me dua ga na watiqu me kua ni ra vovou. Kila vinaka toka o tamana na nodra veitalanoa kei luvena yalewa na watina me na ra vovou mai na dua na vanua, me na kawa turaga tale ga. Sa kerekere sara gone yalewa, vinakata dua ga na cauravou ga na loma ni koro qo, vinakata me watiqu ga dua ga na cauravou na koro qo. Kila me tautauvata ga ni rau style. Me vaka niu sa dau raici koya tiko na veisiga. Dua na ka na noqu dau taleitaki ira na cauravou, na nodra dau, noqu dau raici ira voli na veisiga, tata. Kau vinakata me na watiqu ga e dua na cauravou ga loma ni koro qo, baleta da veikilai draki ni bula. Kevaka mada ga na watiqu e dua na cauravou loma ni koro qo, koya na vakarorogo tale ga vei iko ena nomu vakatulewa. Sa mani nanuma na turaga na tui qo me sa donu, me sa vakabona na nanuma na luvena yalewa. Sa mani kaciva sara na nona iliga matau, mata ni vanua. me sa na vakau tani na itukutuku vei ira na cauravou taucoko ena loma ni koro, e. Kena siga tarava sa gole sara yani o matanivanua me sa kau tani na itukutuku vei ira na cauravou loma ni koro, sa caka sara na kaci. Sa vinakati me ra na sota kece na cauravou ena bati ni wavu. Na bati ni koro e tiko kina dua na bati ni wavu era dau kelekele tiko mai kina na waqa. Sa vinakati mai na bati ni wavu ga, tai kadua toka kina dua na yanuyanu. Sa kaci sara na matanivanua, sa tukuna sara o koya, sa kerei me da na sota yani na bati ni wavu, na wavu ena 3 na kaloko na yakavi, me da na lai sota yani kina kei na Raluve, na luve ni tui, ena vuku ni dua ga na noda sota vei kemuni ga na cauravou oqo me baleti kemuni ga, dua ga na qito lailai. Koya ga sa na wini, sa na mai nona tiko kina na Raluve. Sa ra rogoca na kaci na cauravou na kena siga tarava, 3 na kaloko na yakavi. Sa oso tu na bati ni ra wavu oqo ka mai na vanua na koro ya. Sa ra duri kece tu kina ira na binibini cauravou momo qaqa ena loma ni koro taucoko. Sa ra duri tu e loma ni koro ya, sa gole sara yani o koya na tui, dabe toka mai cake. Dabe toka e yasana na luvena gone yalewa o Raluve. Ia o matanivanua, o koya na kena bogi dua na ka na gunugunu yaqona cakava tu mai. Qai gole mada ga yani na 3 na kaloko na yakavi ya, e bera tu mada ga yani o matanivanua, sa 3 na kaloko sara tu i kea, o matanivanua qai yaco yani sa voleka na 4. Koya na gole ga yani kea sa duri tarai koya tu na tamani yaqona levu, sa raici koya mai o koya na tui. Ei, dua na ka na levu ni yaqona tarai koya tu qori. Kaya ga o matanivanua, vosota saka, na kaukauwa ni noqu kauta na nomuni tukutuku. Dua na ka na levu ni vale au gunu yaqona kina na bogi, nodra marautaka na itukutuku, e. Sa lako sara yani na, sa ra leni sara na cauravou, sa tukuna sara o matanivanua vei ira, okay, na qito ena vaqo, koya ga na cauravou na qa ladiwai, yaco bula qalo i tai kadua ena yanuyanu toka e dua, ena yaco bula kina na qalo, ena sa na watina na Raluve, na Raluve ni noda vanua. Sa ra marau ira na cauravou, sa ra gole sara mai, sa ra mai duri tu na bati ni wavu, me sa ra tekivu vakarau veitauqalo. Nodra qai duri tu ga ya, sa nanuma tale ga o matanivanua, au tale ga dau fan-taka tiko na Raluve, au tale ga vinakata mo na dua tale ga vei ira na veitauqalo. Rawa tale ni na watiqu na Raluve. Kidacala o koya na tui ni sa duri tale ga o matanivanua me sa veitauqalo. Nona se duri toka ga o matanivanua, qai dua vei ira na ilala cauravou ya qai biligi matanivanua tale i wai. Ena loma ni wai qo me se bera ni yaco yani, e dua na ka na binibini qio kei na veimataqali ika vakadomobula tu e loma ni wai tu ya. O matanivanua nona ladi ga ni wai, sekodi ga nona sa yaco tale mai dela ni wavu. Nona qai yaco ga mai dela ni wavu, tarai koya dua na tamani katakata levu qai ia. Ia qai kerea o koya vei iratou na lala cauravou, oi! O cei vei kemudou biligi wai? Sega ni kerea o ratou na cauravou, sega, sega ni dua vei keitou. Sa tu cake, sa nona qai vatu, vibatu ga vaya, sa tu cake mai o koya na tui, na turaga ni vanua ya. O, vinaka sara vakalevu. Sa mai nona tiko na matanivanua na Raluve. Sega ni bera ga ni o matanivanua na kaukauwa ni nona katakata kei na gunu yaqona na bogi. Au sega ni via kila na Raluve. Au via kila ga o cei biligi au wai. Nona ladi ga i wai ya, sekodi ga nona cabe mai cake, katakata o koya, sa tu cake yani o koya na tui. Vinaka sara vakalevu, sa mai qaqa tiko na noda matanivanua, sa na mai watina tiko na Raluve. Sega ni bera tale ni o koya na kaukauwa ni nona katakata. Au sega ni via kila na Raluve, au via kila ga o cei biligi au wai. Se qai katakata qori rau. Ia vei kemuni kece sara na wekada na nodaru botiboti kei Punjas. Scan and win exciting prizes this Diwali. Na kaukauwa ni nona katakata na matanivanua oqo, sa vinakata mada o koya me vakaitavi, me rawa ni na wini kina, me rawa ni watina na Raluve. O kila kevaka mani qalo mada ga i wai na matanivanua oqo, sa na baci qalo wavu ga na yasana ira na cauravou ya, rau na rerevaka na qio. Ia na kaukauwa ni katakata, nona biligi koya tale i wai o ratou na cauravou ya. A tu cake yani o koya na tui. Sa na mai nomu tiko matanivanua na luvequ na Raluve. Sega ni ka bera tale ni kerea o koya, au sega ni via kila na Raluve, au via kila ga o cei biligi au wai. Dua na tamata katakata qo. Bau ni vinaka tu vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Ena aua kolaborataki nodaru botiboti kei Punjas, scan and win exciting prizes this Diwali. Na talolasa, na veiwali, na veisamai kei na veinuidrevaki. Nuitaka ni taleitaka na nodaru talolasa ena bogi vinaka edaidai. Nomuni itokani dau ni veiqaravi Samu Digitaki. Maroroi tiko na bula, me yacova tale na gauna ka tara.